Wanapopanga waibike, Mungu ndipo anapoinua ushindi juu yetu. Wanapopanga uanguke, ndipo hapo Mungu anatuinua. Mawazo ya waraka wa amani sisi tunyongwe. Amesahau Bwana watu wazia mema. Mtoto aliyemchora kwenye viganja vyake, tena ni kama kuku ameatamia vifaranga vyake. Hata vita ikija, hata adui akija, tuna wasiwasi maana tuko mikononi. Wasiwasi ya nini wewe? Na unawaza nini? Unatetemeka, unaogopa nini? Ikiwa yeye ndiye baba, sisi wana. Huyu mwanaume wa wanaume anatuwazia mema sana. Baba wa upendo anatuwazia mema sana. Mungu wa baraka anatuwazia mema sana. Jehova Shalom. Yeye ni baba mwema kwetu. Anatuwazia mema Yesu. Tunapokuwa tumechoka, anatuwazia mema Mungu we. Asante.